Dr. Martin Luther, welcher Katechismus? Kümmergesku. Kümmergesku nagunet pere isa oma perele lihtsal viisil peab esitama. Esimene käsk. Minä olen Isand sinu Jumal. Sul ei tohi olla muid jumalaid minu kõrval. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat üle kõige asjade kartma, armastama ja tema peale lootma. Teine käsk. Sinä ei pea mitte Isanda oma Jumala nime ilma asjata suhu võtma, sest Isand ei jätta seda nuhtlemata, kes tema nime asjata suhu võtab. Mis see on? Vastus. Meie peame Jumalat kartma ja armastama nii, et me tema nimel ei nea, ei vannu, ei nöiu, ei valeta ega petta, vaid et me teda kõiges ehedas appi hüüame, palume, kiidame ja täname. Kolmas käsk. Sina pead pühapäeva pühitsema. Mis see on? Vastus. Meie peame Jumalat kartma ja armastama nii, et me jutlust ja Jumala sõna ei põlga, vaid et me seda pühaks peame ning heal meelel kuulame ja õppime. Neljas käsk. Sina pead oma isa ja ema austama, et sinu käsi hästi käiks ja sina kaua elaksid maa peal. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat kartma ja armastama nii, et me oma vanemaid ja juhtkonda ei pölga ega vihasta, vaid et me neid austame, teenime, nende sõna kuulame ning neid armastame ja kalliks peame. Viies käsk. Sina ei tohi tappa. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat kartma ja armastama nii, et ma oma ligimese ihule ega hingele ei tee ühtki kahju ega kurja, vaid et me teda aitame ja temale head teeme kõigis ihuhädades. Kuues käsk. Sina ei tohi rikkuda abielu. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat kartma ja armastama nii, et me vooruslikult ja puhtalt elame nii mõtetes, sõnades kui tegudes ja et igaüks armastab ja austab oma abikaasat. Seitsmes käsk. Sina ei tohi varastada. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat kartma ja armastama nii, et me oma ligimese raha või vara ei võtta ega võltsitud kauba või petmisega enda kätte ei kisu, vaid et me aitame kasvatada ja hoida tema vara ja peatoidust. Kaheksas käsk. Sina ei tohi anda vale tunnistust oma ligimese vastu. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat kartma ja armastama nii, et ma oma ligimese peale valet ei tunnista, teda ei riida, keelt ei peksa ega tema kohta laimujutte ei levita, vaid et me tema eest kostame, temast head räägime ja kõik asjad hea poole pöörame. Üheksas käsk. Sina ei tohi himustada oma ligimese koda. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat kartma ja armastama nii, et ma oma ligimesed ei püüa saada tema pärandust või koda kavalusse või seaduse väänamisega, vaid et me teda aitame seda enesele pidada. Kümnes käsk. Sina ei tohi imustada oma ligimese naist, sulast, ümardajat, kariloomi ega midagi muud, mis talle kuulub. Mis see on? Vastus. Me peame Jumalat kartma ja armastama nii, et ma oma ligimese abikaasat peret ega kariloomi ära ei meelita, ahvatle ega vägisi ei võtta, vaid et me neid manitseme paigale jääma ja usinalt oma kohust täitma. Mida ütleb nüüd Jumal kõigi nende käskude kohta? Vastus. Ta ütleb nii. Mina, Isand, sinu Jumal, olen vali Jumal, kes vanemate süü nuhtleb laste kätte kolmanda ja neljanda põlveni neile, kes mind vihkavad,
Aganele kes mint armastavat ja minu keske täidavat, osutan ma heldus tuhandest pölvest saadik. Mission. Vastus. Jumal ehvatab nuhelda kõiki neid, kes astuvat üle neist keskudest. See pärast peame kartma tema viha, ega tohi teha nende keskude vastu. Aga tema töötab armu ja kõike head kõigile, kes neid keske täidavad. Seetõttu peamegi Jumalat armastama, tema peale lootma ja heal meelel tema käskude järgi elama. Usutunnistus, nagu seda pereisa oma perele lihtsamal viisil peab esitama. Esimene artikkel loomisest. Mina usun Jumalasse, kõigeväelise isasse, taeva ja maa loojasse. Mis see on? Vastus. Mina usun, et Jumal on mind koos mu looduga loonud, antnud mulle ihu ja hinge, silmad, kõrvad ja kõik ihu liikmed, mõistuse ja kõik meeled ning hoiab neid siiamaani. Lisaks sellele riietuse ja jalavarjud, söögi ja joogi, maja ja valdused, naise ja lapsed, põllud, kariloomad ja kogu vara. Hoolitseb iga päev küluslikult selle ihu ja elu vajaduste ning peatoiduse eest. Varjab kõigi ohtude eest ning hoiab ja kaitseb kõige kurja eest. Ja seda kõike pelgalt isalikust jumalikust heldusest ja halastusest, sõltumata minu mis tahes teenetest ja väärilisusest. Kõige selle eest võtnen ma tänu ja kiitus talle, selle eest teenin ma teda ja olen talle kuulekas, see on kindlasti tõsi. Teine artikkel lunastusest. Ja Jeesusesse, Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale tulnud neitsi Maarjast, kannatanud Pontius Pilatuse all, risti löödud, surnud ja maha maetud. Alla läinud surma valda, kolmandal päeval üles tõusnud surnuist, üles läinud taeva, istub Jumala oma kõigeväelise isa paremal käel. Sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mis see on? Vastus. Mina usun, et Jeesus Kristus, tõeline Jumal, kes on igavikus isast sündinud, ja ka tõeline inimene, kes on ilmale tulnud neitsi Maarjast, on minu isand, kes on lunastanud minu hukaleinud ja ära neetud inimesse, saanud mind kätte kõigist mu patudest, surmast ja kuradi meelevalast, mitte kulla või hõbeda, vaid oma püha kali verega ning oma süütu kannatamise ja surmaga. Selleks, et ma oleksin tema päralt ja eläksin tema all tema riigis ning teeniksin teda igavesse õiguses, puhtuses ja õndsuses, nii nagu tema isa on surnuist üles tõusnud, elab ja valitseb igavesti. See on kindlasti tõsi. Kolmas artikkel pühitsusest. Mina usun pühasse vaimusse, üht püha kristliku kirikut, pühade osadust, patude andeks andmist, ihu üles tõusmist ja igavest elu. Aamen. Mis see on? Vastus. Mina usun, et ma ei suuda oma enda arust või jõust Jeesusesse, Kristusesse oma isandasse uskuda või tema juurde tulla. Vaid püha vaim on mind evangeeliumi kaudu kutsunud, mind oma andidega valgustanud, õiges usus pühitsenud ja hoidnud, nii nagu ta kutsub, kogub, valgustab, pühitseb kõiki kristlasi maa peal ning hoiab neid Jeesuse Kristuse juures ainsas õiges usus. Nende kristlaste keskel annab ta mulle ja kõigile usklikele iga päev kõik patud helded andeks ning äratab viimsel päeval minu ja kõik surnud jälle üles ning kingib mulle koos teiste kristusesse uskujatega igavese elu. See on kindlasti tõsi. Meie isa palve, nagu seda pereisa oma perele lihtsamal viisil peab esitama.
Mei isa che sole taivas. Mission, was tus? Selega tahab jumal ergita damit uskuma. Et temo on meie töölini isa ja meie tema töölised lapsed. Selleks, et me võiksime teda julgelt ja lootusrikalt paluda, nagu head lapsed oma head isa. Esimene palve. Pühitsetud olgu sinu nimi. Mis see on? Vastus. Jumala nimi on küll ka iseenesest püha, kuid me palume selles palves, et see oleks püha ka meie keskel. Kuidas see toimub? Vastus. Kui Jumala sõna selgelt ja puhtalt õpetatakse ning me Jumala lastena ka pühalt selle järgi elame, aita meid selles armas isa taevas. Kes aga teisiti õpetab ja elab, kui õpetab Jumala sõna, see teotab Jumala nime meie keskel. Hoia meid selle eest, taevani isa. Teine palve. Sinu riik tulgu. Mis see on? Vastus. Jumala riik tuleb ka ilma meie palveta iseenesest. Kuid me palume selles palves, et see tuleks ka meie juurde. Kuidas see toimub? Vastus. Kui taevane isa annab meile oma püha vaimu, et me usuksime tema armu läbi, tema püha sõna ja elaksime Jumala kartlikult nii siitset maist kui ka sealset igavest elu. Kolmas palve. Sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Mis see on? Vastus. Jumala hea, armulik tahe sünnib ka ilma meie palveta, kuid me palume selles palves, et see sünniks ka meie keskel. Kuidas see sünnib? Vastus. Kui Jumal murrab ja takistab iga kurja kavatsust ning tahtmist, mis ei lase meil Jumala nime pühitseda ja tema riigil tulla, nagu on kuradi, maailma ja meie liha tahtmine, vaid kosutab ja hoiab meid kindlalt oma sõnas ning usus kuni meie elu lõpuni. See on tema armuline hea tahe. Neljas palve. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev. Mis see on? Vastus. Jumal annab küll igapäevast leiba ka ilma meie palveta kõigile kurjadele inimestele. Kuid me palume selles palves, et ta laseks meil seda mõista ja oma igapäevast leiba tänuga vastu võtta. Ent mida tähendab igapäevane leib? Vastus. Kõike, mis kuulub peatoiduse ja ihuvajaduste juurde, nagu söök, jook, riietus, jalanõud, maja, valdused, põld, kariloomad, raha, vara, Jumala kartlik abikaasa, Jumala kartlikud lapsed, Jumala kartlikud teenijad, Jumala kartlikud ja ustavad valitsejad, hea valitsus, hea ilm, rahu, tervis, kombekus, au, head sõbrad, usaldusväärsed naabrid ja muus selline. Viies palve. Ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Mis see on? Vastus. Me palume selles palves, et isa taevas ei vaataks meie patude peale ega lükkaks seda palvet nende pärast tagasi, sest me ei vääri seda, mida me palume, ega ole seda ka ära teeninud. Vaid et ta annaks seda kõike meile armust, kuna me teeme iga päev palju patu, ja oleme väärt ainult karistust. Selle pärast me tahamegi omalt poolt töö meeli ja südamest andeks anda ning head teha neile, kes meie vastu on patustanud. Kuues palve. Ja ära saada meid kiusatusse. Mis see on? Vastus. Jumal ei kiusa küll kedagi. Kuid me palume selles palves, et Jumal kaitseks ja hoiaks meid
Wie et kurat maailmia meie liha ei petaks ega ahvatleks meid ebausule, meile heitele ning teistele suurtele häbitegudele ja pahadele. Ja kui meid ka proovile panakse, et me siis viimaks ikkagi peale jääksime ja võidu saaksime. Seitsmes palve. Vaid päästa meid ära kurjast. Mis see on? Vastus. Me palume selles palves koguvõtlikult, et Isa taevas päästaks meid nii ihu, hinge, vara kui ka aupoolest kõigest kurjast ning kingiks meile viimaks, kui meie tund tuleb, õndsa elu lõppu ja võtaks meid armulikult sellest hädaorust enda juurde taevasse. Aamen. Mis see on vastus? Et ma oleksin kindel, et seesugused palved on Isale taevas meelepärased ja ta on neid kuulda võtnud, sest ta on meile ise käskinud niimoodi paluda ja töötanud, et ta võtab meid kuulda. Aamen, aamen, see tähendab ja, ja, see sündigu nii. Püha ristimise sakrament, nagu seda pereisa oma perele lihtsal viisil peab esitama. Esiteks, mis on ristimine? Vastus. Ristimine ei ole ainult paljas vesi, vaid see on vesi, mis kannab Jumala käsu kuju ja on seotud Jumala sõnaga. Ent mis on see Jumala sõna? Vastus. Meie Isand Kristus ütleb Matteuse evangeeliumi viimases peatükis, minge siis tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid isa ja poja ja püha vaimu nimesse. Teiseks, mida annab ristimine või mis kasu see toob? Vastus, see toob kaasa patude andeks andmisse, päästab surmast ja kuradist ning kingib igavese õndsusse kõigile, kes seda usuvad, mida Jumala sõna ja töötus ütlevad. Mis on see Jumala sõna ja töötus? Meie Isand Kristus ütleb Markuse evangeeliumi viimases peatükis, kes usub ja on ristitud, see päästetakse, aga kes ei usu, mõistetakse hukka. Kolmandaks, kuidas saab vesi selliseid suuri asju teha? Vastus, loomulikult ei tee seda vesi, vaid Jumala sõna, mis asub vees ja on veega üks, ning usk, mis usub seda Jumala sõna vees. Sest ilma Jumala sõnata on vesi ainult vesi ja mitte ristimine. Kuid Jumala sõnaga koos on see ristimine. See on armurikas eluvesi ja uuesti sünni pesemine pühas vaimus, nagu püha Paulus kirjas Tiitusele kolmandas peatükis ütleb. Uuesti sünni pesemise ja püha vaimu uuendamise kaudu, keda tema on meie peale ohtralt valanud Jeesuse Kristuse meie päästja läbi, et meie tema armust õigeks tehtuina saaksime igavese elu pärijaiks lootuse põhjal. See sõna on ustav. Neljandaks. Aga mida tähendab selline vette kastmine? Vastus. See tähendab, et vana Aadam koos kõigi pattude ja kurjade himmudega tuleb meis igapäevase patu kahetsusse ja meeleparanduse kaudu ära uputada ning surmata. Ja et iga päev peab veest välja tulema ja üles tõusma uus inimene, kes elaks õiguses ja puhtuses Jumala ees. Kus on selles kirjutatud? Vastus. Püha Paulus ütleb kirjas roomlastele kuuendas peatükis, me oleme siis koos temaga maha maetud ristimise kaudu surmasse, et otse kui Kristus on äratatud üles surnuist Isa kirguse läbi, nõnda võime ka meie käia uues elus. Kuidas tuleb lihtinimesi õpetada pihtima? Mis on piht? Vastus. Piht sisaldab kahte osa. Esiteks seda, et tunnistatakse üles pat. Teiseks, et sellelt, kellele pihtitakse,
Wörtaxe Absolution, ich patu da andex antmine vastu, otzeku jumalalt endalt, ning ei kahel da hetkegi, weit usu taxe kindlalt, et se läbi on pat jumala ees taevas andex antut. Milliseid patte tuleb pihtida. Jumala ees tuleb entsüüdi tunnistada kõigis pattudes ka neis, mida me ise ei märka, nagu me teeme meie isa palves. Kuid pihi isa ees tuleb üles tunnistada ainult need patud, mida me teame ja oma südames tunneme. Millised need patud on? Vaatle 10 käsust lähtuvalt oma olukorda. Kas sa oled isa, ema, poeg, tütar, isand, majaemand, sulane? Kas sa oled olnud sõna kuulmatu, truudusetu, laisk, vihane, kõlvatu, äkiline? Kas sa oled kellelegi sõnade või tegudega liiga teinud? Kas sa oled varastanud midagi tegemata või hooletuse jätnud, kellelegi kahju tekitanud? Palun näita mulle ette lühike viis pihtimiseks. Vastus. Ütle pihi isale järgmist. Austatud hea isand, ma palun teid, võtke minu pihti kuulda ja mulle patuda andeks andmist kuulutada Jumala pärast. Ütle järele. Mina vaene patune, tunnistan end Jumala ees kõigis patudest süüdi. Ise äranis tahan ma teile üles tunnistada, et ma olen sulane, teenijatüdruk või muuselist, kuid paraku ei teeni ma oma isandat ustavalt, sest ma ei ole mõnikord teinud, mida nad on mul käskinud. Ma olen neid pahandanud ja vanduma pannud. Ma olen tööd tegemata jätnud ja andnud põhjust kahju tegimisele. Samuti olen ma olnud sõnades ja tegudest häbematu. Olen vihastanud omasuguste peale, nurisenud oma maja emanda vastu ja teda kirunud ja muuselist. Mul on selle kõige pärast kahju ja ma palun armu. Ma tahan end parandada. Isand või maja emand öelgu nii. Ise äranis tahan ma teile üles tunnistada seda, et ma ei ole oma lapsi, peret ja abikaasat ustavalt Jumala auks kasvatanud. Ma olen vandunud, kõlvatute sõnade ja tegudele ka halba eeskuju näidanud, oma naabrile kahju tekitanud, temast selja taga halba rääkinud, talle liiga kallilt müünud, valesid ja rikutud kaupa andnud ja muud sellist, mida ta Jumala käsu ja oma seisuse vastaselt on teinud. Kes aga ei tunne, et tema lasuksid sellised või veel suuremad patud, see ei pea sellepärast muretsema ega patte edasi otsima või välja mõtlema ning sellega pihist piinamist tegema, vaid ta lugegu üles need üks või kaks patu, mis ta teab. Ja seda niimoodi. Ise äranis tunnistan ma üles selle, et ma vandusin ühe korra või et ma kasutasin ühe korra inetuid sõnu. Kord jätsin ma ühe või teise asja tegemata ja nii edasi. Sellest olgu küllalt. Kui sa aga ei tea endal mitte ühtegi patu olevat, mis ei tohiks küll võimalik olla, siis ära ütle mingit ise äranist, vaid võtta patude andeks andmine vastu üldise pihi peale, mida sa oma pihi isale Jumala eest tunnistad. Selle peale öelgu pihi isa, Jumal olgu sulle armuline ja kinnitagu sinu usku. Aamen. Küsigu, kas sa ka usud, et minu andeks andmine on Jumala andeks andmine? Jah, hea isand. Selle peale öelgu pihi isa, nagu sa oled uskunud, nõnda sündigu sulle. Ja ma annan meie isanda Jeesuse Kristuse käsul sinu patud sulle andeks isa ja poja ja pühavaimu nimel. Aamen. Mine rahus. Aga neid, kelle südame tunnistusel lasuvad raskemad koormad või kes on kurvad ja kiusatuses, oskab pihi isa juba rohkemate sõnadega lohutada ja usule ärgitada. See olgu ainult üldine pihtimise viis lihtinimeste puhul. Altari sakrament, nagu seda pereisa oma perele lihtsal viisil peab esitama. Mis on altari sakrament? Vastus. See on meie isanda Jeesuse Kristuse tööline ihu ja veri,
Mis on meile kristlastele Kristuse enda poolt leivas ja veinis söömiseks ning joomiseks seatud? Kus on selles kirjutatud? Vastus. Nõnda kirjutavad pühad evangelistid Matteus, Markus, Luukas ja püha Paulus. Meie issand Jeesus Kristus sel ööl, mil tema ära anti, võttis leiva, tänas murdis, andis oma jüngritele ja ütles, võtke sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse, tehke seda minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis ta ka kariga pärast õhtu sööma aega, tänas andis selle neile ja ütles, võtke ja jooge kõik selle seest. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse patude andeks andmiseks. Nii sagedasti, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. Mis kasu on sellest söömisest ja joomisest? Vastus. Seda näitavad meile sõnad, teie eest antakse ja valatakse patude andeks andmiseks. See tähendab, et nende sõnadega kingitakse meile sakramendis patude andeks andmine elu ja õndsus. Sest kus on patude andeks andmine, seal on ka elu ja õndsus. Kuidas saab ihulik söömine ja joomine selliseid suuri asju teha? Vastus. Loomulikult ei tee seda söömine ja joomine, vaid sõnad, mis seal seisavad. Teie eest antakse ja valatakse patude andeks andmiseks. Need sõnad on ihuliku söömise ja joomise kõrval sakramendi põhiliseks osaks. Ja kes neid sõnu usub, sellel on käes see, mida need sõnad ütlevad ja väljendavad, ja nimelt patude andeks andmine. Aga kes võtab seda sakramendi väärikalt vastu? Vastus. Paastumine ja enda ihu poolest ettevalmistamine on küll heaks väliseks distsipliiniks, kuid sakramendi vastuvõtmiseks on igati vääriline ja kõlblik see, kellel on usku sõnadesse teie eest antakse ja valatakse patude andeks andmiseks. Kes aga neid sõnu ei usu või neis kahtleb, see on vääritu ja kõlpmatu, sest sõna teie eest nõuab täiesti uskliku südant. Kuidas peab pereisa oma peret õpetama hommikuti ja õhtuti end õnnistama? Hommikul, kui sa voodis tõused, õnnista end püha risti märgiga ja ütle, Jumala Isa, Poja ja Pühavaimu nimel, aamen. See peale loe põlvitades või seistes usutunnistus ja meie isa palve. Ja kui tahad, siis võid lisaks lugeda ka lühikese palve. Ma tänan sind, minu taevane Isa Jeesuse Kristuse, sinu armsa poja kaudu, et sa mind sel ööl kõige kahju ja ohtude eest oled hoitnud ja palun sind, et sa hoiaksid mind ka sel päeval patu ja kõige kurja eest, nii et minu teod ja kogu mu elu oleksid sulle meelepärased, sest ma usaldan end oma ihu ja hinge ning kõik sinu kättesse. Sinu püha ingel olgu minuga, et kuri vaenlane minu ülevõimust ei võtaks. Aamen. Ja see järel minu rõõmuga oma tööde juurde ja laula näiteks mõni laul kümme käsu kohta või midagi muud, mis su süda soovib. Õhtul, kui voodise lähed, õnnista end püha risti märgiga ja ütle, Jumala Isa, Poja ja Pühavaimu nimel, aamen. See peale loe põlvitades või seistes usutunnistus ja meie isa palve. Ja kui tahad, siis võid lisaks lugeda ka lühikese palve. Ma tänan sind, minu taevane Isa, Jeesuse Kristuse sinu armsa poja kaudu, et sa oled mind sel päeval armulikult hoitnud. Ja ma palun sind, et sa annaksid mulle andeks kõik minu patud, kus ma olen ülekohtud teinud, ja hoiaksid mind sel ööl armulikult, sest ma usaldan end oma ihu ja hinge ning kõik sinu kättesse. Sinu püha ingel olgu minuga, et kuri vaenlane minu ülevõimust ei võtaks. Aamen. Ja see järel jää kiiresti ja rõõmsalt magama.
Quidas per pere isa oma peret öpetama toidule önnistus paluma jesele est tenama. Lapset ja teniat peavat ristitatut kättega, nin kombekalt laua erde astuma ja ytlema. Kõigid ja silmad ootavad sind, ja sina annat neile nende toidu parajal ajal. Sa avad oma käe ja oma hea meelega kosutat kõike elusat. Märkus. Hea meelega tähendab seda, et kõik loomad saavad nii palju süüa, et nad on selle üle rõõmsad ja hea tujulised. Sest mure ja ihnsus on sellisele hea meelele takistuseks. Seejärel meie isa palve ja järgmine palve. Issand Jumal, taevane isa, õnnista meid ja neid sinu ande, mida me sinu lahkest heldusest vastu võtame. Jeesuse Kristuse, meie isanda kaudu. Aamen. Tänamine. Samamoodi peavad nad ka pärast söögi kombekalt ja ristitatud kätega ütlema. Tänage isandat, sest tema on hea. Tõesti, tema heldus kestab igavesti. Teda, kes annab leiva kõigele lihale, ta annab lojustele nende toidu, karna poegadele, kes teda hüüavad. Hobuse vägevusest ei pea ta lugu, ega ole tal hea meel jalameeste säärtest. Isandal on hea meel neist, kes teda kardavad, kes ootavad tema heldust. Seejärel meie isa palve ja järgmine palve. Me täname sind, Isand Jumal, Isa Jeesuse Kristuse meie isanda kaudu kõigi sinu hea tegude eest, kes sa elad ja valitsed igavesti. Amen.